Borthane Forest Station along si alangtum saikhi klembomlo, choklemdunbom, chodamdunbomlo. Sitame menmen alanglitum aphan asakuri avelo tang pu pen ajok alanglitum ta kamatha akesung nangleroklo. Alanglitum sitame kachephere phone pen ajok nelitum hamphang asong along thekthedet sitame kopi tong latum ning kachethe kedo lone, bonsitame alanglitum kachekidam nangji adim ingtangkring tangkring organization along ta dolo, bonsitame alanglitum nelitum akengri si nangpateboklo. Apotsi nelitum sitame nanglitum aphan deng nangkoklo. Alanglitum keduk kesung nangchethan pen ajok, mekri meklang pen ajok, nelitum sita un-an pen abangke nangchingki nangchethan piponpo pu abang alam chak pidun nangkoklo. Lasi labangso angbong pen nelitum sitame ahok ma ahok hema pu abang si la nithom niphli angbong abangke nelitum ta officially lang tarlipdunlo, chingki chethan damji aphan ahok ma ahok hema. Alanglitum abangke laso approval alo jitu alangtum keklembom ningkan 10 lapen ningkan 15 along approval ji aphan department pen dak council pen kelo alo tame alangtum vanlo. Ahok alanglitum halaso alo ateng pen amen ta dolo. Laso ateng pensi alanglitum ta ning kachethe pen kelongji aphansi kachiningri. Lake mane officer aphan, mane officer pi officer po aphan anong no kejo kangtung doi le alangtum ta lapuson keklem abang ta kali. Lasi alanglitum ning keduk, ning keduk keduk bok pen ajoksi alanglitum sitame alanglitum aning arlo, alanglitum sitame angho pen komane officer atum aphan amen endet pen alanglitum kesung lor pen kejongpon abangke. Alanglitum sitame alanglitum ta kelong nangji a-right kachechini ba longpo pu ning kachethe pen kelongle rek pen ajok. Alanglitum akoi ateng pulote bang aphan pibom nelitum aphan nangpipe pu alam nang sirvanglo. Lasi nelitum asong pen abangke menmen latum aphan komatsi ahok ahok he abangke nelitum ta jongthip thekthe pen ajoksi pini abangke jitu officer atum ta sitame nanghanglo, alanglitum aphuthak, alanglitum sitame chedamlo, la non kedo-an abangke alanglitum office tame chedamlo, laso apor kechingki chethanji aphan officer atum ta apor chepilo, alanglitum sitame puthot ako nelitum aphan ta nanghang pen nelitum chingki chethan pilo, lasi alanglitum akemang, alanglitum akenangji abangke ning keme pensi nangchingki nangchethanlo officer atum. Alanglitum akaprek alam thangta nangpudunde lapen nangchingkidunde. Alanglitum akemang kopilo, alanglitum akenangji kopilo pu alam pensi chingki chethanlo. Alanglitum sitame tangte alanglitum kachelong nangji a-right lapen alanglitum kachelongvek nangji adim nelitum sitame pekpon thupo. Lapen nelitum kechun ke kenane keklem nangji officer, officially asai kedo-an sitame nelitum klempi tangpiponpo, alanglitum aphan aning pebidet rinon pu abangsi alanglitum aphanta, nelitum aphanta, jitu KATSSA hamphang asong pen nelitum administrative secretary Joy Rongpi asangho lapen neli methang president lo, neli meiphu, nelitum si dam chingki chethan chingvailo. Lasi haladak nangkipudun alamthe si la kadokave hala keduk kesung akorte lapen ingjir atum aphan sitame ako birta pilo, nanglitum aphan ke alanglitum nangkechadunlo, lasi nanglitum ke kelongleji a-right kali pu abang alangtum ta nangpudunlo, lasi alangtum ketong thekthe, misunderstanding lason nangdokok pen tahailo. Lasi alanglitum abangke kechelong nangji adim abangke nangchechadun peme alangtum chelongpo. Lasi non nelitum isi abangke kemanghu meme abang lapu helo. Jitu hamphang asong do-o Karbi Anglong along. Amatsi nelitum ta kemanghu ta dothulo. Ate social media, Facebook along hala Onsuka organization atum abang amuka Rubising Ingti, DFO, Northern Afforestation Division along a DFO lapen accountant Sangpi Rebecca Timungpi atum aphan alangtum akehang abangke alanglitum aphan adim pen terek nangji lapen adim pen alangtum aphan pisun nangji pu alam. Lasi ahoklo, alanglitum sitame keduk kesung abangpi abangphu aphan kamatha pen ajoksi lahai alam kaningje tahai pu mene. Sitame nelitum alanglitum aphan kachiningri kangtung abangke lapuson karjulong alam pen, lapen ahok he alam abang ketin thip kali pen abang ke, komane officer aphan, komane abangphu bangphi aphan lapuson anong no kejo abang ke jojidet si keme pu abang si nelitum abang ke jongpon nelitum. Athe alanglitum keduk kesung atum an bang 103 atum jitu upgradation kelong nangjivek atum abang ke nelitum asai hem alongsi vanglo. Lahai helo alanglitum keduk kesung atum lo. Tame arjulo nanglitum lapuson ho la akaprek kaprek along ta nangtum lapuson akerap kechohang lo ma pu pen pulo alangtum nangchemanghu thu hakhuk lo, kadokave ta manghu prong si dolo. Nelitum ajok along ta damde lahai keduk kesung pen ajok nelitum kethang matha thekthe si nanglitum akengri si vanglo. Akaprek along atum damde pu pen ajok nelitum ta manghu haklo, lasi hoklo halangtum keklem adim itum chokche la lake jong kali. Sitame organization pusitame rat akesung along karjapji aphansi kadokave organization klemlo. Puvoiphit sitame hala keduk kesung atum pen isi concern arju nangji. Nanglitum akeduk kesung kopilo ni, kopilo ik, kopilo bong. Labangso alam alangtum aphan chetong pen le kadokave Karbi Anglong arat aphan lapuson alam paklang asonte mepikji pu abang si matha ta. Lasi chinine pen nanglitum aphan arjuje pin pen abang ke lapu pu atum aphan anong no kejo asonsi mandet. Lasi lapuson nangkeklemkledetji aphansi je UNSUKA along keja a president hai atum aphan nelitum KATSSA hamphang asong pen chiningri dunlo. Lapen alanglitum sitame aning arlo alam kachethanji alam do. Lasi alanglitum abang ke nong no kejo kangtung lapu kali. Nong no mane aphan me heno anong no kejo le alanglitum mane hamphang asong along pen social media along kechiklang kangtung lapu kali. Alanglitum ke je social media along mate kachiningri. Kachiningri. Kademand pu ta kali. Kether pu ta kali. Kachiningri. Je nelitum kachelong nangji adim abang nangpelong pinangji. Nelitum ta kachongdat kachitelo kai ason kethirklong ke lahai abang adim abang nelitum aphan nangpek thuthot nangji pusi alanglitum ke kehang. Komane alanglitum officer DFO aphan, komane alanglitum accountant, sangpi alanglitum aphan anong no kejo ke personal alangtum aning kechi-oi mane kelang silet pen alangtum keklem lapu kali. Lapusi nelitum hamphang asong atum ta ingsai dun peme nangji pu alam si nelitum pen jongpo. Athe nelitum along kevang atum chiklo jon bak dolo. Hopta isi hini bak dolo. Pejon mane aphan, mane officer aphan kelang silet. Komane thek muchot aphan anong no kejoji. Mane council atum aphan anong no kejoji pu asonte nelitum prapjin pen do-et tanglo. Sitame nelitum pi pulo. Nelitum abang ke hala keduk kesung abang si jok nangji, alanglitum ke chelong nangji, ahormu si chelong nangji pu abang si nelitum ke karjap pidun pen ajok, nelitum ke mane aphan ta jongdunde, mane aphan sorsar dunde. Lasi alanglitum ta chipulo, nangrapdunji pute nangrapdun peme nangji. Non abang ke alanglitum pen officer atum angbong ke chepa chelang selet abang si man ikrong. Kerapdun kalidetlo. Latum akam aphan ketum pradun asonsi mandetlo. Alanglitum kelongji adim, kepipo adim abang ke kepapipedetji aphansi halatum abang ke klemdun thuronglo. Jitu non la non UNSUKA atum jitu paper media along, social media along keklang abang ke. Mane Rebecca Timungpi aphan akam pasun nangji, nane suspension nangji, konane lapuson lapen hala Ruby Singh atum aphan, DFO aphan lapuson nang nangji. Jono, bonta ahokpet alam nangle rat along vanno. Pini lapuson nangtum anong jo vareji. Pi asonte alanglitum ke hakhilo. Keduk kesung lo. Nelitum si prapjin pen media athengno, rat athengno, nelitum anong joji ponlo. Sitame nelitum jojo pen officially konatsi kechok kechokche ahok ma ahok hema tarlipdun nangkok. Athe nelitum hamphang asong pen rat akesung along karjapji pu apotsi song keklem apotsi nelitum alanglitum kesung along arjapdun nangkok. Lake nelitum officer atum aphan against kali. Officer atum aphan kelang select keberji pule alanglitum aphan nelitum karjap kali, tame rat akesung ajoine si nelitum arjaplo. Tame pini abang ke haladak chingki chethan than de pin, concern si pin pen halatum anong kejo abang ke chokchedetji, tame pini alanglitum aphan nangkehang, alanglitum aphuthak nangkehang pen ke alanglitum chingki none. Matha tahai, song atum damlo, halatum pen chingki ma hala officer abidun juilo. Latum aphan bai hoplo pu. nelitum aphan lapuson a-character ave, arjui tame, komatne nangkebai hok pen le pini kali, lapen aron ri pen le mene kalipin pen, itum asa, akhi sabut avepin pen le, nelitum anong nong kejoji lapu kali. Pen nangtum officer atum nangchimatha tame je, nelitum nanglitum aphan anong nangkejo haihe, lata kali. Ta aron choklim along, kopima ahok ma a-proof dote, nelitum ladak officer kethe chinilo, arleng the chinilo, chokche te chokche si nangpupo, chok adim ke choklo, nangkero nangji adim neli nangropo. Nangkesorsar nangji adim ke nelitum aphan aru nangtherhap sitame neli nangtum aphan nangsorsarpo. Lake nelitum aphan nangkhang-un-e. Athe nelitum lo hakhi sabut do. Do-et pen nangliphan kechokche pensi nangli kechok nangchekrong, lata nelitum nangkroikre. Nelitum rat aphan nangpachinivekpo. Tame pini abangke je alanglitum aputhak nelitum chingki chethan pidamlo, alanglitum aphan nangchechakdun pemelo, lapen nelitum KATSSA hamphang asong pen sitame, la banghini officer pini nangchechakdun officer atum aphanta nelitum sodak pensi choningridunlo, alanglitum aphan lamchak nangpidun nak kalidet nangji, nelitum abangta iphi kachirui nangji lapuson nelitum angdeng chitheklongle. Alanglitum akam chunlo pulo tangte, nelitum ladak ta, ningkan kangthim kengkam chiro, chijordun reji, laso alam ta vangve. Pini penap amat chokdetlo pulo tangte, nelitum rat aning kangsamlo, nelitum ke labangso issue abangke, nelitum labangso a-problem mate labangso alanglitum akeduk kesung abangke, alanglitum kejoklo pusi nelitum ke ning arongdunpo, athe nelitum le keklem ning ahang lapu ta kalidet, non alanglitum chirap nang, nangrapdun tha pu alam pensi nelitum laso kengkam chijordunlo. Nangli, Ingti sangho atum ta nangchingvai pidamlo. Nangchingvai pidamlo sitame choklo DFO sir pa accountant baideo atum ta bang nangchechakdunlo pulo. Prapjin pen mane nangpachun pipo pu alam nelitum pintu kangvodet a-an van bang aphan nangpipi-etpo, laso apot non nelitum aphan nangpachelongji aphansi alanglitum nangchingvai pidamlo, sir atum ta nangchechakdunlo, lasi prapjin pen, prapjin pen, mane prapik an pensi alangtum nelitum aphan nangklem pipek nangpo, laso akam abangke, jongsi prapjin pen nangpachun pipe pulote nelitum abangke laso kachesong abangke ingtontokji pu ke kali, nangpachun pivek nangpo, operation abangke, mane nelitum, mane kelong nang, kemang akam abangke nelitum chunvek nangpo, ko chunvekpo pusi nelitum ning chethelo. Nelitum alanglitum KATSSA asong along nelitum kesung kepoi alam nangchethan pen nelitum choningri pen alangli nelitum a-DFO sir along nangchingvai pidamlo, nangchethan pidamlo, accountant baideo along nelitum kesung kepoi alam nangthan pidamlo, alangliphan lamchak nangpidunlo. Amatsi nelitum ta ning ingsamlo, ining karong ason ke dolo. Voiphit sitame ining nangparong nak pu ya ba nelitum aphan nangklemkledet nangpo, lapen alanglitum aphan KATSSA asong aphan ta lamchak, kene pilo pablengkledet abang kechokchelo. Laso lamchak ateng pen alangtum ta kepachokji aphansi nangbor-ipi nangpo. Lasi nelitum oso ining kepung ining ke-oi, pini kechokche keli li dokok tahai. Sitame nelitum aphan puthot ne somarlo pura nangchematha ra nelitum aphan kanghon kajinso pen nelitum aphan puthot kimi atovar nangponji aphansi nelitum alanglitum aphan officer aphan choningrilo. Lasi prapjin pen kethe keding CM sir pen, anpen DFO sir, accountant baideo alanglitum kanghon kajinso pen nelitum aphan puthot prapjin mo ne kevangji aningkan pen ke nelitum aphan birta keme nangkepiji aphansi alanglitum aphan ning aklong pen ning kethe alanglitum aphan, nangpipo pusi alanglitum aphan ning chethelo. Upgradation aphan lanvelo neli ahin pen ke. Pen alangliphan ta, maiphu aphan ta nelitum choro parlo alangli lapu-an nangchepaduk choche dunji pen alangliphan la-an lo nelitum ining kangsam. Lasi ansose nelitum along nangcherapdun thutha puta alangliphan ta nelitum choningri ponlo, la-an lo. La ijahak paper media along, ijahak hamphang asong atum nanglitum akesung aputhak kali li kalang lang nangkarvak dun kali lang nangkartap dun, laso aputhak nangli ahin pen kopilo than? Lake nelitum ke as kaprek asong along ke nelitum kesung keboi chethan lamde, ahok alam si chethan apot nelitum kecheng pen dadak si kevang, lapen non kejutji angdeng seta nelitum la alanglitum aphansi nelitum ke chekivetji. Lake akaprek atum nangchejokdun jamji pu alam kali, lapen akaprek atum lam nelitum aphan nangpathudunji, laso alam ke vangve ladak ke. Athe lake nelitum keduk kesung ke alanglitum nangchinidunde. Lake alanglitum aphansi nelitum kecheng pen kejut ta kachethan, Lapen alanglitum nelitum aphan nangrapdunpo pulo nelitum ta alangliphan ke nelitum ta ning theklong pen, ining thirthip pen alangliphan isi akha lo. Akha thippo ko nelitum ke. Lang pen. Nanglitum komat asong aphan han amen tin thana tung non Jakhaphlong asong ma? Nelitum ke KASA asong aphansi nelitum ke, KASA aphan asong si alanglitum aphan nelitum ke ning aklong pen thirthip pen nelitum ke ning theponlo. Ansose cherapponpo pusi.